Sileli dume phezulu kwaMatabetulu edumala ithatha ihlangu zamaphewula edumela nje labantu lamshaphansi othulina abantu abazalutho dumela nje Justice Isaac Madonde emajaji neMpungundlovu adumala nje Justice Ahmed Jabe emajaji neThekwini lamshaphansi othulina abantu abazalutho ledumela nje uMadeva Bovu lamshaphansi othulina abantu abazalutho ledumela nje uReverend Jiyane lamshaphansi othulina abantu abazalutho ledumela nje uReverend Biyela wesikhwini lamshaphansi othulina abantu abazalutho adumala nje uReverend Zamo ubhebhenene lwamasudi lamshaphansi othulina abantu abazalutho Heleze ubela uzayiqonda emajajini kungaqondela uthe emacaleni sihlungu uyihlungu umama Gaya amabela wathele ehluzweni owudwendwe olusine phezulu kwaMatabetulu mhla zintathu zisidanzazele kogcobi zisiyabuza umthetho lapha nje alikhetha nonyazi wabakwashembe ongasiphakamisanga isinqende ngomhla ka3 yashaya iphoyisa wayithela isisile ummeli ukunguluza ikhanda nje uyobesabeka isikhuze emasimini baguqe bathandaza olukhuza wabahlupha ukubona impukane ngoba uyobesanyathela ushembe amabaleni emvoko bayixupha imigoga kube ezophenduka ucila ithele endokwini bakhohlwa iqela uyikhotha emhlanje mabhadwa ikhulule secabeni ubendle emkhosini wezazisasemacaleni oluthengisa uzuku Mr President ibandla lishaya indala ifa lothingo mahlayeni ngengxoxo zoxole ekabeni yeThekwandisa uncede mafukwini esefuna ukuzenza inhlava ebizela abasemazanzini ngento bezofika beyidabhenga kemukeli ayigamleka abunhliziyo ezimashumi inhlangano yomuntu bethi kulomhlangano uNkulunkulu buzokhonjwaphi ayisido emphindweni yamadoda kwankwaza emyekhatho umama elenzile intombeni ezimhlophe azalela amahlokohloko eParliament ezalibovula inguni itoyi yelike kwethu zakhe umthini inkosi emiyodwa njengelanga ngalona limlode emkhathini wezulu insingisi kamzazeli indizele phezulu komthwalo umme ezulu ladumala ithathe ikhonkwane ngaphesha komfuni ingaqala indaba ngayizwa ngumuntu onithembisa ukuthi walibona unyazi zimbule ikhonkwane zentangakazi eyikhubala nje umfana wenkosi lamdla nomzulu umlando kuyidinda enkosi lethombele ehlathini ezindlini kugweva ikhulu izesondo singamdla luhlaza zimfumude njengamabele udonsa engake zimelamele iyakhula inkosi ziyawuhula impesi kulezi yayiqiwe emaholo hohleni kumnyama unyawo omnyama esabeka ilanga eliphuma amakhwezi abikelana kubikelana lasethembezi nje nalasephayindana nabo abantu bangangamanzi emfulingeniso unyazini idindwani imukane igodulwa nje liphezulu kwenanda deme eMatabetulu isimbanga seyikhulunyaka omlilo basowumasodwedwe umesedwadwa kwabamhlophe abelungu nokuvimbezela imhlambi yomhlangano ibheke etabeni izolo amhluba sowumayizibisi konobhala uvimbezela inyoni kayiphumula uqala entaba uthe kusungqoqwana wasembethe ihomisi idazulu sokwafela inhlangakazi inxusa nje wavuka embatha ubunakanaka ngoba ezincwadi zawuzola abantu abazidawo ubuthingo lo phakathi kwethu benzela ukufeza impilo bomnyama emhlangana izobhubhisa lo ubuhle bomthente uwasheshe ngebhasi lasemakhaya usheshe wafike nomfanteni bachitheka ebugayudwa nje kababa leli ihlathi langeneso lezwe bathi mlomo wami ubekonakele singabhala ngothembe emuhle ephepha lisawuduve mashalofeni Nkosi yamakhosi Nkosi yamazulu nomhlaba